Estudante ativista direitu umanu husi AJAR preokupa no lamenta tebes liga ho asaun Vise-Ministru Interiór haruka karta ba Komandu Jerál PNTL atu demite Gastão husi nia kargu. Koordenadora AJAR Inocêncio Xavier deklara ida-ne'e durante konferénsia imprensa iha salaun HAK AJAR, kuarta-feira, loron 12 fulan Outubru tinan 2022. AJAR husu ba Primeiru-Ministru atu harii ekipa ne'ebé halo esforsu ba reforma demokrasia, hodi tau ema tuir loloos iha nia fatin. Ajente Gastão Piedade ho nia maluk sira tuir AJAR mak servisu loos. Nune'e presiza mantein figura ne'e atu asegura servisu sira-ne'e ho loloos. Primeiru-Ministru katak ekipa ida ne'ebé halo esforsu ba reforma birokrasia, atu tau ema tuir loloos iha nia fatin. Señór Gastão Piedade ho nia maluk sira, ema ne'ebé mak servisu loloos duni. Tanba ne'e ita presiza mantein nia para atu asegura servisu sira-ne'e ho loloos. Se wainhira akontese duni demisaun ba señór Gastão Piedade, maka desizaun ida-ne'e sei kebra sistema demokrasia no asuntu liuliu ho Estadu de Direitu. Katak Estadu bazeia na lei, la'ós Estadu bazeia ba maun boot ka biin boot ida. Foti telefone ba malu mai. Wainhira akontese duni demisaun ba Gastão Piedade, desizaun ne'e sei kebra sistema demokrasia, liuliu Estadu nia direitu. Tanba Estadu bazeia ba lei, la'ós Estadu monarkia, lei mak boot liu buat hotu. Iha sorin seluk, portavós AJAR Gaspar Talibesi hateten. Parlamentu Nasionál, Komisaun B trata asuntu seguransa no defeza, atu apoiu servisu sekreta ka intelijénsia hodi kombate brankeamentu kapitál, finansiamentu terrorizmu, inklui krime organizadu sira seluk iha ita-nia país. Rua, husu ba Parlamentu Nasionál atu demite José dos Santos Lemori husi nia kargu nu'udar Konsellu Estadu. Tanba Lemori hatudu forsa hodi kontrola nia membru sira ne'ebé mai husi Partidu KHUNTO, hodi hakat liu lei sira no la hakru'uk ba normas no ajente Estadu. Tolu, husu ba Prezidente da Repúblika nu'udar Komandante Supremu das Forsas Armadas atu alerta ba membru governu, liuliu ba Vise-Ministru Interiór ho Komandu Jerál PNTL atu labele demite Gastão ho razaun señór Gastão hatudu nia lealdade no fialdade ba Estadu. Haat, husu ba Primeiru-Ministru atu imediatamente halo demisaun ba membru governu na'in-rua ne'ebé mak halo intervensaun iha prosesu hanesan Doutór Edmundo Caetano, atuál Vise-Ministru Justisa, no Doutór António Armindo, atuál Vise-Ministru Interiór, tanba la halo funsaun ba asegura ita-nia Estadu nia interese, liuliu kombate krime organizadu sira. Lima, husu ba Partidu KHUNTO atu troka ita-boot sira-nia ema na'in-rua ne'ebé la produtivu no la asegura interese Estadu, maibé asegura. AJAR husu ba Komisaun B trata asuntu ba seguransa no defeza iha Parlamentu Nasionál atu apoiu servisu sekreta no intelijénsia hodi kombate brankeamentu kapitál. AJAR mós husu ba Prezidente Repúblika atu alerta ba membru governu, liuliu Vise-Ministru Interiór ho Komandu Jerál PNTL, atu labele demite Gastão. Husu mós ba Partidu KHUNTO atu troka membru governu na'in-rua ne'ebé la produtivu no la asegura interese Estadu. Reportajen Epifania de Carvalho, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.